proovi , tubli poiss , et tulid . aga kus see Aljoška on ? ei tahtnud tulla . oi kui tore . Kalošjanide pere kolib Jerevanist Moskvasse ja poiss Taavit peab kohanema uues koolis uute õpilastega . etendus on salvestatud 1983. aastal . kuigi elu meie ümber on tänaseks muutunud , on koolisuhete probleemid jäänud paljuski samaks . lasteetendus Uus poiss pühapäeval kell 17 ETV2-s .